Bogor. Oke, jangan-jangan ditipu, Met. Orang nih bohong kali bule, Nek. Mungkin orang bule mah baik-baik. Ah, sini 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 sini. Ya, ah, gini. Masya Allah. Awas, awas, awas. Met! Woi, ini jam berapa nih? Ingat waktu dong lo. Masya Allah, sampai ninggalin ngaji deh. Main layangan. Bener-bener si Memet tuh bangor tuh nggak? Aduh, gue tuh bukan yang larang lo buat main layangan. Nggak masalah, yang penting jangan ngelupain ngaji. Udah biarin deh si Memet, kita lupain si Memet tuh. Biarin dia main layangan sampai puas. Dia nggak dapat ilmu hari ini, ya. Selalu tahu tuh, ya. Siap, Rep? Ya, dari tadi gua udah siap. Lepas! Ya, lah. Gua belum tarik benang udah dilepas aja. Nih, begini nih. Nih, tuh, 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 begitu. Bego. Ya, udah kayak golek. Ngapa jadi bego amat sih lo? Lah tadi gua disuruh begitu. Bego, sono. Sono. Bagaimana sih? Nih, liatin nih. Bacot gua. Emang bagaimana sih? Nih begini nih, tuh. Tuh begitu tuh. Ya bilang kayak dari tadi begitu. Tibang begitu mah gua juga bisa. Ah. Iya. Pegangin ya. Yo, tahan, lepas, lepas. Lepas, lepas, lepas! Buset deh, lepas! Lu bagaimana sih? Tadi lu bilang suruh pegang, sekarang lu lepas. Lu bego dari ayunan bawa-bawa lu. Ya, ini layangan kalau bakal bisa naik ke atas kalau lu pegangin. Lu bego amat sih, sungguh terlalu. Jadi lepas. Lepas. Oke? Siap. Nah, begini. Nah, Waduh, nih, mantep banget layangan gua. Temen sama tukang layangan. Kedetannya. Kedetannya macan. Buruan naikin. Angin kenceng banget, Lim. Ngapa sih? Angin kenceng banget jadi gua nggak bisa. Biar layangan makin tinggi. Lim, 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 Samin. Waduh, Ben. Waduh, Ben. Samin. Lim. Aduh. Lim, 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 Lim. Lu bener-bener kebanget-bangetan amat sih, Lim. Benangnya tarik, kaki gua ditarik. Ya, udah. Ya, lu daripada ke bawah layangan lu, bukan terima kasih. Tapi muka gua kena ekep gua. Tawa lu. Hahaha. Pas banget. Muka lu sama tai kebo sama. Lu mau Nah, coba Tong. Sekarang gua mau tanya sama lo. Lo udah apa belum sama ayat yang barusan gua ajarin sama lo? Hah? Coba. Udah, Pak Ustadz. Ginian, Pak Ustadz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Artinya, wahai Tuhanku, tidakkah Engkau menciptakan sesuatu yang ada di dunia ini tanpa kesia-siaan, ya kan? Subhanallah. Aduh, emang enak. Kalau semua nih ya murid gua kayak lo, Tong. Bah, guru nggak usah susah payah ngejelasin. Ya, dijamin pinter tuh semua tuh santri ya. Bagus, bagus. Masya Allah. Gua sampai lupa sama si Memet. Gini Pak Ustadz, mendingan kita susulin aja tuh si Memet. Bentar lagi kan udah mau mendung nih Pak Ustadz. Ya Pak Ustadz ya, susulin aja. Iya benar juga lo, Tong ya. Sambar petir bisa angus deh. Ayo deh kita susulin yuk. Ya. Ketemu lagi, Pan. Namanya juga tulang rusuk, kagak bisa jauh dari ketek. Tulang rusuk. Mau ngapain sih, Pok? Mau main layangan sama abang, boleh gak? Kagak, Pok. Lagi sibuk. Kagak bisa. Waduh, Pok. Mau main layangan? Boleh gak? Waduh, singa. Boleh, Pok. Ayo, ajarin deh. Bagaimana? Lagi ngapain sih? Tua bangka segala main layangan. Gak malu malu sama titel janda. Kurang ajar lu bilang gua tua bangka. Janda pengalaman. Nih, pegang. Ah, elah. Ayo. Ayo, Janda burik. buruan. Janda gatel. Cepetan nih. Pacaran di lapangan tengah hari bentek. Sonoan dong lu. Sono di lapangan, pinggir. Aduh. Waduh. Wah, apa sih? Ah, ilah, main layangan di tengah jalan. Gua mau nggak tanggung jawab. Gua pergi aja. Woi, Bang Salim. Pokoknya gua minta ganti rugi. Lu lihat tangan gua sengkleh. Sepeda gua pemberian kong gua waktu gua ulang tahun jadi rusak. Lu ganti rugi nggak? Mau ganti rugi nih sama janda genit. Nah, sama aye. Gua lihat lu yang megang. Iya. Dia asisten lu, berarti tanggung jawab juga. Iya, yang ganti. Eh, janda gatel mau kemana lu? Woi, sampai mana juga lu gua uber. Kurang ajar lu. Mana? Lama banget tuh bule. Dia beli rokoknya jauh kali. Iya, di Bogor. Oke, jangan-jangan ditipu, Met. Lombol nih bohong kali bule, Nek. Mungkin, orang bule mah baik-baik. Singit, singit. Ya, angin deh. Masya Allah. Tuh, Met! Woi, ini jam berapa nih? Ingat waktu dong lo. Masya Allah, sampai ninggalin ngaji deh buat main layangan. Pak Ustadz, kita nih lagi nungguin bule yang pengen beli layangan Memet. Dia pengen beli mahal nih layangan Memet. Iya, Ustadz, Dek. Layangannya Memet lebih apik sekang layangan entong. Maksud gue nih, gue nggak ngelarang lo main layangan. Cuma inget waktu, jangan sampai ngeganggu jadwal ngaji lo. Ya udah Pak Ustadz duluan aja deh, ntar kita belakangan. Bentar lagi, keburu kesamber petir lo. Ini udah mendung nih. Ora urus karo mendung. Tapi kalau misalnya Pak Ustadz benar abis itu kita kesamber petir gimana? Lo mau tanggung jawab? Apa sih demek? Percaya teman dia omongannya Ustadz. Main layangan aja ya. Benar sih lo. Bener tuh Pak Ustadz, ingetin tuh ada petir. Ini kan lagi diingetin. Gimana sih? Assalamualaikum Ustadz. Waalaikumsalam. Pokoknya nih, kalau sampai lo kesamber petir, gue nggak tanggung jawab ya. Urusan lo cemong-cemong situ, ya. Gue bilang juga apa lo, Met? Aduh. Nah, coba Tong. Sekarang gue mau tanya sama lo. Lo udah apa belum sama ayat yang barusan gue ajarin sama lo? Hah? Coba. Udah Pak Ustadz. Gini kan Pak Ustadz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Artinya, wahai Tuhanku, tidakkah Engkau menciptakan sesuatu yang ada di dunia ini tanpa kesia-siaan, ya kan? Subhanallah. Aduh, emang enak. Kalau semua nih ya murid gua kayak lo, Tong, bah, guru nggak usah susah payah ngejelasin. Ya, dijamin pintar tuh semua tuh santri ya. Bagus, bagus. Masya Allah, gua sampai lupa sama si Memet. Gini Pak Ustadz, mendingan kita susulin aja tuh si Memet. Bentar lagi kan udah mau mendung nih Pak Ustadz. Ya Pak Ustadz ya, susulin aja. Iya benar juga lo, Tong ya. Sambar petir bisa angus deh. Ayo deh kita susulin yuk. Ya. Ketemu lagi, Pan. Namanya juga tulang rusuk, kagak bisa jauh dari ketek. Tulang rusuk. Mau ngapain sih, Pok? Mau main layangan sama abang, boleh gak? Kagak, Pok. Lagi sibuk. Kagak bisa. Waduh, Pok. Mau main layangan? Boleh gak? Waduh, singa. Boleh, Pok. Ayo, ajarin deh. Bagaimana? Lagi ngapain sih? Tua bangka segala main layangan. Kemalu malu sama titel janda. Kurang ajar lo bilang gua tua bangka. Janda pengalaman. Nih, pegang. Ah, iyalah. Ayo. Ayo. Janda burik. Buruan. Janda gatel. Cepetan nih. Pacaran di lapangan tengah hari bentet. Terus ya. Sonoan dong lu. Sono di lapangan, minggir. Aduh. Waduh. Wah, lagi apa sih? Ah, iyalah, main layangan di tengah jalan. Gua mah nggak tanggung jawab. Gua pergi aja. Woi, Bang Salim. Pokoknya gua minta ganti rugi. Lu lihat tangan gua sengklek. Sepeda gua pemberian konggo waktu gua ulang tahun jadi rusak. Lu ganti rugi nggak? Mau ganti rugi nih sama janda genit. Nah, sama aye. Gua lihat lu yang megang. Dia asisten lu, berarti tanggung jawab juga. Iya, yang ganti. Eh, janda gatel mau kemana lu? Woi, sampai mana juga lu gua uber. Buat main layangan. Pak Ustadz, kita nih lagi nungguin bule yang pengen beli layangan Memet. Dia pengen beli mahal nih layangan Memet. Iya, Ustadz, Dek. Layangannya Memet lebih apik sekang layangan entong. Maksud gue nih, gue nggak ngelarang lo main layangan. Cuma inget waktu, jangan sampai ngeganggu jadwal ngaji lo. Ya udah Pak Ustadz duluan aja deh, ntar kita belakangan. Bentar lagi, keburu kesamber petir lo. Ini udah mendung nih. Ora urus karo mendung. Tapi kalau misalnya Pak Ustadz benar, abis itu kita